Ia whaatalo whantu si o tātou wā tunu o i le whai unga o le nei vai aso, mā lo le soifua manuia. Ai alo mai o se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tautua le LOABAY mo le nei aso Faraile, se fulu o Februari lua a felua se fulu maritolu. Ia tātou tala to mua. O le whai unga o le vai aso le nei i New Zealand, ua whai lo mai ai le au wā ai tau. O le alawea ai New Zealand i se whama lo si ua whai ngoa ina ia Gabriel. Ua whaatulanga ina mai le ofisa o le wā ai tau. O le asu sā, o le atau nu uai le neia whao Gabriel i New Zealand. O le neia whao Gabriel, ua mafua ai ona toi whaopopo atu i tua, le sā au ki lani i puipuinga o le saunga le mui whaarvelave whaafua sei. Ua whaingoa le neia whao Gabriel, o le whao le senaturi. Ua fuafua ina, e o atu le malo se o Gabriel, i le se lau se funuma le iwa kilomita, i le se lau lima se fulu fitus kilomita i le itu la. Peitai, ua whailoa e ono o atu lava i le lua se lau lua se fulu wha kilomita i le itu la, le maa losi o le neia wha, i le aso sā ma le aso lua, whaatasi ai ma le mamafo ti munga. O le neia wha o Gabriel, o loo whaatulanga ina i le category free, o lono winga e whai lava si na maa losi, wa ave ai nei lapata inga i a New Zealand a toa, e tā pena masa unioni mo le neia wha o Gabriel. Inisi o tātou tala. I le whaatala noanga maasani atu si tala ma le tai o le ituanga i atu i la epa, takta sa ilele maliele ngaui. Sa ia whailo ai, o le whale mai ma asina i whanga loa, sa whausia e le whaipule sa iai, ma le lango le whaipule o loo iai nei a le itu maa lo a le va au whono ti. Sa ave le whautuanga atu i la epa i a li minister o loo iai nei a le maa lo, e te tau ona vesili mua ia i la tou sa iai mua, ai le o leo pongi sa. Sa whailoa foi se whina ngalo o tui la epa i le company o loo tu ua ia ele minister o le EPC ia olo i sana saunoanga i le pale mene o loo su e ala tau tupe ia Samoa. Peitai, sa whailoa e tui la epa o le company le nei sa au wala mai i le ampasa o Samoa i New Yorka. Ona o le nei company ua lau i loa mata uta ua i le lalo langi i le whautua ina o le maalosi tau i le tise e maua mai le la. Ua whailoa le popole o le tai o le itua ngai i atu i la epa. Ona ono ave se su a le company i le minister i le whaalea ngaina o le lātou company. O lono winga e ti uma i lunga o le malo le nei su. Sa whailoa fo i atu i la epa e iei le company o loo i le malaiva alele e whaauo ma le minister i a olo. O lea e fōlinga mai ai. O loo tau mawhai le minister e ave ese le company o loo ave i aile wha mua ma le tali tonunga ale tai fono ma le komiti ale EBC e tau maona atu i tonu le company lea la tau te wha awo o lono winga o loo te lesa na tupe o maua mai ai sa uno fo i tūle epa o le mea lea ele anga ai pe i aise minister e to tonu o se company o ana whai unga e whai uma ma se tau i ai. Ma tātou tala whaiu. I le polokalame maasani le songa i le whailau tusi o le HRPP. I ale ala i le pule ma le perestene o le pāti i a fui maono. I lunga o le official Facebook page a le HRPP. SAMOA i le avanoa e whaatala noa ai ma le sui tau wā a le pāti. Mo le whainga pālota la i titi a vai maunga numero tolu. Le whetalainga i a SAMOA le ati nganga i ono soli ta maali i ti mani. O le whetalainga i a SAMOA o se matai tau si a inga. O ia foi o se tama fai pisinisi. O lo avea foi o ia mata i fono o lana e ka le sia e whaka sa i mata ututa. Sa whailoa e le sui tau wā i a Samoa. O tofi lau eti alisana. Sa avea mapale mia o Samoa i le telo o tausanga. Sa fai foi mo na tama. E le ngalo i a te ia le fai ngata i le nawai taimi. Sa tūla i mai ai tofi lau ma le HRPP i le tau mawhainga o le atunu. Sa unua Samoa. O lona sui tau wā e ese le alofangia, e watu tangata a watu tupe ia te ia, e fe soa soani ai i le wha moi. Sa unua Samoa, o le tutongi a mata e tolu TALA i le itu la, o lo o iai nei, o le matua i le lava, pe a wha tusa i le tau ngata o le soifuanga ua iai nei. Sa unua Samoa, o lana ia au whainga luenga e le lei tutongi, ma e ai fo i le tae au ma le afiafi, e wa i alofa ai ina isi tangata whainga luenga. Awa a whai e tolu TALA i le tūla ai wha se fulu i tūla o lono winga e nā o le se lau lua se fulu TALA ai le itipina ai ma le nupi wha. E le tai lava le nei tutongi
pe a faatusa atu i le taunga tau le soifuanga ua iai nei Samoa. Sa whailoa fo ia sa mau. Lona whaanoa noa i saunoanga se tasio minista i le fono ale palemene. Sa saunoa le minista. E le aise tupe ale malo o maua mai i ngā luenga whaavaitaimi. Saunoa sa mau. Te le sao ma le fisoa soani a tangata whainga luenga whaavaitaimi i a Samoa malona ta mau a inga. O le aso lua se fulu whao le maasina le nei o February o le a whaataunu i na ai le whainga pā lota la ititi a le itu malo o vai maunga tolu. E whai ua tufo ia tātou pū le tinio le nei aso. Inisi o to'otonga o saunoanga mai le awhionga ni taitai o le itu o lo o ngai o le malo. Le sunga ia tu le epa takta sa ilele malia le ngoi. Ia. Al maka ngā na whafoi mai o. Fua moe ngā le. Tupu ai le fisi. Sea o iai e whatana ronga sa whaine. Le tulangana le sa o sa batue fo se upu o lalo te mire na aua tātou te sona aveni matau tātou te lori le ile mwhai ile mwhai au ea mo tā kalau mai whai mai kau whakonu o i whalua wheloa ea ma o whalkua inga fo ia wati atu ia e te tau le pale mia man whenga malko on mana natu le loto il vā whela raki male malo Amerika Samoa awane i so on una ia Amerika Samoa i se tūlanga e māsiasiai wa so na unai o tūlanga e māsiasiai se mele e wai sa au rapita ia iei vaenga e leo iei manosi o mano ona la o pulema o lo manosi a pulema whakoloni e la alo el malo e whaise mele kalwhene kawhi le malo Amerika el tūlanga e se la le iei malo Amerika matutuila. O le ko kere ka whenga luenga malo Amerika. E kong sao mai o. Ki to tono ka Samoa e Amerika Samoa. O longo inga. O le fe miri tino a fatasi. Matangata o malo Amerika Samoa. Nga laa o le si whaururunga o le Samoa. Isa mta au puene tala whengai. Matula fono al malo. Tere kauwhi ngai le. E le si fo Samoa. O lae e a fo e whawhainga malo telo Amerika e mata tūri le meia e leo iai malos o le malo Amerika Samoa. La lana te wai on whai tete tato malo. I songa ungai o maka au pui ungai. Ai latu I lori leia. E le mwhai o whai. E le lawa o makangan mene kukumai. O le ana le whaai ala whai pisi, si le fia venga la kou o loa I kukui. A o le e ngā o le laulo mai. O le mele tau tam whai wha tupu ati le whato inga le pao a me Samoa. Matato a o ILE tanga lua. O whato a ngai ngā whangamei. Ai mai sure ai te toa I mo meo tula whono. E ono whawhainga tai o nā mene tatu o rotu. A kukuila le kumupi kusili o ngā ke lea ka mau ai. E le tūtau tupe. E te tau o nā a ngā iai le tele o tatu o loa e mau e Samoa. Ni rawe nai masani o nā whaiai mo meo whelo inga whapisinisi. Ale au whaipisinisi tupuila, ma lau whaipisinisi e tātou. Ale melane. Sa tau whatau. Ale lau whaleko. Mata ngā le matu tātou o loa tupuila e toi whakoi mai.
nei of so ku sa o mo bia e nga ton tupe al so ni ngalwa nan bele ele o ka fu mo ele si kampangi kele ele ko mo mien ka ka ba ka wai le fa le kongu e bika iaku le ngalwa le fa ngalwa ta tu tomata ai le mafai o mafafe ngai na to mas malo la ko ke le fa ko kuenga ele mele le tu ma tu ka o fika ka pa ele me fai ka fu fia le pulo ap sei va nga o mali le malo sei o mala ko su e mai fai ko va pulo le fa ko pulo lo ap o apu e fa pulo ngai kai mi fuai Malkai me kau kau. Kalau ngala tak umai lalu berpala. Mana kira ya kau ngah. Amenga, ini jo ya ifa ko fala ingal ka kumalu. Ngai fa kile lopo ya fuai ko ngama. Ka fi fole. Mata upu masania. Ele va o uma magusila fa perfo ima. Mauskalia. Ina ia mo pela noia o tueta tu tangata fengala. Ole mea fai mangalo ya ikato. Ale o mai le fasiko. Wale va nga fola ai fo el audi. Maolo. E o mai lo lava ko un cao fi ko ve mo ka ku ka fa. Le ko ve ni. Le ko ve ni. Ma lo nga ni. Fa vai kai. Ai mo fo nga lo le. Ula lai fu e fai ku nga mo. Ma ai. Pa wala me. Fai de la ko nga lo. O fini o tomate to na. Ai le o ka fi fu o nga lo. Sei umana ko fofoama. O fana no. La la mele ko pina. Ya le o fa fofoama sa mo mele o fefe. O sa un fa sa lo mo de company kere a wo ko ko ka. Maka ngayo ni me. Ka fi mo yo ma do. Sa fa lo la mo ya ai me sa ko kele o ai mo so. Ko kele la ko Ola ILE. Makelelo kai mi nga ma ko mo walu yo. Alkan mo mo le mo fuka o oi. O walu enough. Il va faire lo ingo compagnie. Napia. Fa solo pa ye fa u en come. Fa u en come. E son kangala nga. Le sa u walu. No, looking I la to uma fai fatto anga. E o mai SAMOA. E se la me mo fai o mai SAMOA, wa fai o mai calcala mo e le o mai. E o fai o aku SAMOA le la o aku. E o plex ma che fa ku pa inga in SAMOA. Ora o wala nga. E o so lo fai ko famas. E mo musu kere e fai inga le oka. Ano kala nga o fa kere mo fa fea. E le leo nga pa se le o plakere ska mai au pas. A le ko ke makabak. Na fai e malako ngolo sa fai e ko mo fonkele. Ole aka ko wo SAMOA. Lai ko so fon. Ne na mo mai ai. Ia o le nasi o totonga ini si o tūlanga o meo te tupu si o tātou wātunu ui SAMOA nei mō lou si le fia. Mai le tau tua le LOABAY SAMOA. Manu te le ina le whai unga le nei vai aso. Tātou toi whei loha i le vai aso fou. Ai mō le taimi nei, wha soi fua ia.